Midamu olapa tung'ani lalaji linyi omanya enewueji apa oonkumot. Loonkumot? Ee. Likae taa apa likiata Rora ntae sidan. Tapala iji. Kalikae taa apa? Aa, tapala sii. Likae apa lelo orng'ojine? Ee, ina kuku apa. Nang'arieki nalapa kulie moipoi sidan naara oado ormuto. Ee, tukul. Ee. Neeku rora sidan. Kira sidan. Kira biot. Manyor ang naa ena. Kidung'o taa payian lai amu mikitumoki iyiook nena. Mikitumoki toi. Iyiok lelo. Ee, mikitumoki ilomon duo mainasu entoki duo naayawua paalo. Kitii too oshi ena olong apa kiyieng ele kiteng apa loonkiri ashu olorpapit. Atii, atii oshi ninche. Miyiolo naa ajo iyiok oshi loopeny apa ina manyata ang apa. Oh, Narropil paa inkeek. ketejo apa ina kiteng aa kitu apa ejo kintaki iyiook irkiliku amanaa. Paa kitii apa lelo paayia lai. Duo apa aipoti enkarna kake aitayio ninye enkiteng openy. Ee taa kilome. Ati sinanu esiana ooltung'anak amu keyioloi taa apake ilaitai. Meyioloi. Neeku taa Oh. atejo duo alo airrag. Ee. Naa enkiteng duo ayieu nainasaa. Ninasaa? Ee aloito. Ai. Meeta jai kaa kaata enkiririkino ewueji najo nalo kaata enetii entanai ai. Oh esipa tukul. Ee ore taa nai ninye tine lewa palai Ee. naa itu ijo entoki torrono. Esipa. Kake ateena oshi inkishu Mm. naata intomonok tiang Mm. neeku Iyie ninye kahawa. aiking'as agiroo Mm. naa nai paa nakishukunye Mm. nai ninye temorua elde apa Mm. nalotu naa aing'uraa amu elio ajo Ore iyie nabo naaliki ake iltung'anak lemurata ang, keyie taa teena nkishu openy naa ekiteeniki ake iltung'anak. Ee, ina enata naa amu amaa kaipotuo lewa maetu aeniki duo oloiboni oshi. Ente enteen, enchom enteen tenkare naibor. Paa iteenayie oltau metaa etii sinye olee ene loonkishu enaa metii ninye. Metii metii Piya naa iyiook likae timilo nchoo nchoo enkishu eenit. Mee nejia kinko iltung'anak Kai naa kinko? Ene miguanayu taa ena ai siye enyor kimada. Ainchor pee mincho tudung'are tejo maishoru kaishoru nena tokitin araki nanu aata. Paajo paishu duo nena ainei. Nchoo naa paing'uraki naa ninye nkeek imiet ninasa amu pemikintudung'o naa kishu aenata amu Ekeyieu nai nikintudung. Mintayu enkiteng. Nakera kuna. Anaa imetii taa ena suuti intoyie orgilata lang. Ero. Iya. Mikiseki taa aaku ine matang'asa duo aikoji. Atejo kai metii intoyie orgilata lang enaang. Nemetii nkakuyiani. Aata toi apa ayialai. Kake Nchaki naa nchaki naa nkishu oo ntoyie alayiok lewa apa. Ore pee metii nemetii nkakuyiani nalo. Mikintoki aiteder. Nchoo mikitutakini orkuo otii ene. Maretu atejo duo oloisoto sapuk ayieu. Akaana taa toi ilo tim lele naa naa kaasaita Ake oltung'ani. enteeno enteen inkejek too nkaenta. Ee enteen too enteen. Ketaa likae tung'ani ake lida toki nejo ateena ateena pee kinyanya ena nkae pika. Kanyoo apa ina duo? Kanyoo apa ina nitoosho nikijojo pee kinasaa? Kamaa ninye maikilikuana amu itu naa taa kada amu kamaa naa tenetumutie enino? Etumutie. Emetumi naa. Meekure meeta taa ena ake. Kamaa toi kitu naarri emaing'arie kina lapa osi ado ormurto apa. Ee king'ar kina. Ee lapa lelo orng'ojine. Ee. Ee. Paa itu oshi iyemiho inakata duo oshi amu ijo narri. Aijo iyie itu ining. Atejo kaijo itu ining enake enkitedeka ake duo netaa kegira aishaulie. Ah maa kaagira. Itu naa. Oo. Itu. Maatoliki. Itu oshi iyemiho. Tapala ine. Maape likae shani. Aijo naa ajo itu naa sii aemisho. Kainyoo pee itu kiyama kulo tung'anak? Kekiyamaki iyie. Kekiyamaki iyie. Akai nchoo naa kiutakini enkiti kiteng natii enda oloudo. Kidimari. Ee tukul elo. Nchoo terewa. Nchoo Terewa osokoni oje paalotu ainepu. Maipot inkera meterewa. Ah. Ena kiteng oloudo ake ade areu napik siiyie oloudo. Ekeboita taa ele oudo lena kiteng olino. Kamaa duo piilotu tenkop Akaewuo atumutie. Atumutie atumata nkuashe. Kenkang'itie orkulie nyanya. Ee nche kinya. Ee atumita duake nkuashe kake tenikiliki duo pee. Ng'urai naa elde ashe. Ng'urai elde ashe oibor kejek. Pidumunye naa alo amu ore sii duo teneeku iponunu sintai pee iponunu aanya nkang'itie orkulie tung'anak mee sidai. Emeyie taa ikash aata enainasi. Paa amaa naaji oltung'ani laijo ilo nairaki ajoki aana nkishu nikaja najo Aana dii pee kinya nyoo. Emintoki taa ake Amu oshi ashukunye ena. amaa taa amu kitanyiki iyiook iloing'oni otii ang'ata loo ntibil amu oshi lelo eninepu eana menya. Terewa elde ashe. Atejo menyor ing'onya nkishu naena. Enya. Nejia ake etiu. Aitaa irng'ojinya. Ee. Ina naari duo ayiolou amu Nejia naa kajo duo nkibila ake enaki mekiata. akajo duo enaki tenaishiraki nikining. Maning nai nanu apa tapala yeyie. Terewa naa ilo ashe nyo homo terewa. Oh paa nyo naa ng'urakaki duo kule naa paalo. Amaa idip sii aipilai enkiteng tenkeeya naata naa esimu ai. Enkata aing'ua naa ena kiteng. Nakera nakera eoto kule teenchorroi ele payian peelo ele tasat pee elo. Neeku taa Oo akeyie. metaa taa kindipa. Alayian apa? Ijo sere. Ee Neeku entuboitare ake ninye Enkai. ee amu duo Neeku amu naa nya duo taata entuboitare ake ninye Enkai. mee nijo oshi ikununo duo Entuboitare ilomon. ntae Enkai tapala toororei. Mairiaki inkera naa Kanyio itimiria ele ashe painyiang'u amu ainyang'ita naa sii inkishu. Kanyio taa emiri amu mekiata dii iyiook oshi likintumia kiruko. Alo ake ajoki likae lee kanyio emiri. Kaitoki alo atum naamir. Ejing naaji ele ashe elaki. Ejing elaki ele ashe. Oitashi aipotokini Enkai emateembe. Intoki aipot inkayiok pesho tolashe laa akainyang'ita. Etotiwuo taa apa ninye ena karsisi inyi enaa enkae toki torrono iatata sintae. Kanyoo? Mekure kinyanyu tenakata iyiook iyiook lemeng'as aata onyoo. Kanyoo? Ee, etaa ore piinepu olemeeta basi ning'oru enkokonyata pee ikokony akokonyaki iloisotok inkulupuok. Paa Kake elee inosie kuna kishu iseseni. keton taake apa ayie laitii ina duo.